Womogusi. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabalia baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Womogusi. Ine ayeno mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobo songo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori liamubuko tostarere asama gacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Tobaisa we chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emejega yao. Enyorro bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Gorosi atore chikeki chimejega au bunna chikeki chimejega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egati cake chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga cha Uru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Ndizi TV obwansu Womogusi. Monchumu ligirena ukwani wanandonsi ya sobereta se marogoba ya bono chinga kichina ningo kuwaligania semesa ya Amayia nyare wokumanyigati ya litogenderete osetuwabereto kuwaliganiria kuruwa sema mbiyale ngentambe uwika chinse chigabono chia bono marogoma ekirobono lirili tukule Jumatatu stariki 10 mumutinyo gatano na kabiru mwaka buichiri bubere na merongebere nebere na mange abereka okolekana ayu asali bwango chikuko sansa muranira na gukumanya ase obo ikarandu itanganike gimati na mungana yu asenchira yoko ya chuta. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Waacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Tigagote robo lingoria sobo tukibwe chukura chirevosioni sera chino otebire William Ruto. Ngokurera abana boda baitoiga esa utoro nge serikali teri gutubwatisia kamuranje tema gusieka mapema chikura chikoera toira ne biashara byaitu ngatwarenge abana boda Kisi town imbere robale na sekigo senonya nabo bamochiri serikali Ono unatibira tengima ndobwati public toilets Ntobwati chinyomba chiyake barase chiro ya jebira tabaonchorio korwa senseme yoba kule ile serikali.
asa yamone anda mangu mwenchumu ligeri bono tiga nkumanya senchire yobo kiranu chinsa isazo chia bono butuko inyera bono imeye county ya Nairobi asogo kumanya igobono bali bakurige birogo byobo governor oyubona Paul Kapwigathe nabo igobono na Johnson Sakaja bagande to kwane nkwana aseyemo elikonyara koera alibara chigo ikirania baise gochorwa buna ba governor asobo chori buli bosi moyego kolekana ase University ya Catholic yogotoka sensemeyo ayo ntochi kumanya ekeroto gendete gusuka gochia ase emesa ya mangana maya arene ariagendete kolekana gotigana na yumonchu murigeria tewono tumurekere amangana baka kolekana litukuria lero litokubwatera nere kurwa sumu na weimanyererio igakoro kwa Joshua Auta elitena ninchinkoro kwa Vincent Onyancha. Omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha litukulia lero bono niga abakako iretaro yaje ase county ya Kisii igabaka gutaro chinsemu ane konyara kuligirene ke county ya Kisii yaberwe ke roberia anasomo roberia OCBC na bogo junior secondary ngakarokeria boroki bono bagendere bacha kirebene kwigora chi school na boigo na kitugo chwikira ni roberia yo ananemi ye county ya Kisii kahukona kurwa se school ya waiseke yakereri igamago bona nyaraga kubolia bali abana bechi skuru mbabase kubatomanka bana sekerenga bunali golidi ndagera mentete Ayantuna na banyaraga kubolia abaro kyakone kibuna ngonya bale kubwaterana na abahibuli likone kibana mbali koseligwa asa ogochekoligia chibesa maega ya bana bogocha koigere skuru aseli tukulia lero mago aboigoni gatare chinsem imiye county ya Kisii bunenchire ya muyo kulige limero bili skuru chia bekire anene asomo yego somuro bili CBC na boigo junior secondary. We are opening schools tomorrow. There is too much noise about nothing because the difficulties we are having at our homes in Kenya today are not specific for our country. They are everywhere. So mine, first of all, is to encourage parents to take their children back to school and to pay as much fees as they can give there. Let us not start talking about the price of maize because that price is going to come down. This government under His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has imported maize, and so let the politicians not take this and take it to heaven. It is actually criminal to play with our children's lives. My charge and instructions to those in boarding schools is that I am sure the parents are going to pay fees that they can use to start looking after our children. I am very sure that within a month or so, the government will have ensured that the maize prices will come down. Even at the homes where the children are coming from, the maize prices are the same. So let us not toy with the well-being of our children. It's actually repugnant to any normal human being. In fact, I want to reassure the country today that this government that I'm serving is ensuring that even though we have started a new year, at capitation will be in school by Friday this week, both for primary school and secondary school. Now that capitation money is not toys, it is money which has the value. The Ministry of Lands has improved its processes. We now have most of like if you look at Nairobi, for example, all the lands and titles have been put on GIS, and that process is going on. So you should not be afraid. I think the titling process has been going on, a sizable number. It cannot be nearly. It can't be nearly. That one is now a political statement. I don't belong to that section. Some of them across the country, they are a sizable number. And it is a process that is ongoing. The reasons are like this. Kenyans are chronic thieves of land. And you can take that to the bank. So there have been encroachments where people have developed school land. But what the government has done is giving us the real delineations. And if you have, for example, built a 10-story building in school land, we thank you very much. We shall take it for our children for the school. So that titling process is ongoing. We are in the process of ensuring, like I've told you, the titling, if you look at Nairobi, which is now complete, there are certain schools that have been encroached on,
and we are in the process of recalling the titles and giving new ones. And if you refuse to bring the other one, it will be cancelled and a new one will be given. Are we together? This is a problem here. Even here in Kisii, now that you have pushed me, even here in Kisii, it's not about just school land, public land in particular. There are parts in Kisii, you are aware, that people have encroached and something is being done. We have gone through COVID. We are going to go through election. Let this election process not be the catalyst of causing instability in our schools once again. I want to nago tigana na yumo chumulikiribo goto tigaremeye kaunti ya Kisii gotokumera no mulikito Sara Nyarangi Ontita oyo gotumanyibuna nyagetare ya Kisii Teaching and Referral Hospital kobwatera na amone kembekereke amref na boigo ne serikali ye kaunti ya Kisii nigo bona bachake kliniki kyabene ekibono kirachi gotumeka asoko tarogo chinsemo aho eliko nyara kurobo koledi anene asoko bwatoke chanjo ya COVID-19 nigo chinga kie chibono banyarego semi abantu weso kya sobunga likonyere chanje yo tango kuranda kwebinyenye bya COVID-19 roboti urwa senchira yoboikerano itakuwa imeanzishwa katika kaunti yetu ya Kisii. Endwali ya COVID-19 nigo yarorekanire komenteka asa matuka bwango iga magega ya serikali kwarorobya machiko yogotanga okwambekera kwebinyenye byo imense ya Kenya. Enyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital kubwatirana ne wizara yobachenu amone kaunti ya Kisii nebyombe buna amref AstraZeneca amone binde byacha kyumurobelyo bwokurwa echanjo asaba menyi korwa asechi sub county au ime county ya Kisii asegeka kyamatuko 10 alebosyo buna akwenekia Dr. Onkware yoro moteneneri bwobachenu ase county ya Kisii. Mobile clinic yego chotara SG sub county cheto chons kianda ne town yeito koira amariyogari ya COVID vaccination ya sabanto tagera ubero wa COVID badombororo pero county ya Kisii ya tware rose ya record case chirivisa kona 500 na inde se vaccination campaign yeto targeted abantu chirivia saba na team so far babikwa very fully vaccinated so bana chanjo chirivere chiganete abantu nigo boigo agania abantu bonsi wesokia gochakira emyaka 12 goika emyaka 50 nomo goche igoro elyo gwetanga boigo kobwatia machiko aliagotanga okwambukira kwebinyenye bya COVID-19 bunenchereyemo yo gwetanga bari bakore bakara chanjo chiribe ndongera ogeko kyo ese sidani ya gatatu ene ya kane abaro bache ese clinic mobile clinic ese ochweta manyore chanjo echinyaktari cheto chons cheserikali chechibwate vaccine nigo mobile clinic eyo eraetanane ase chinsemo au korengana nabo bisa binyagitari eyo ya Kisii Teaching and Referral abwasi babolire bamenyi bonsi be county ya Kisii wesokia na kwewe chanjo ili kuerenda na gwetanga kurwa sevinyinye byo. Siku ya Alhamisi tarehe 14 kliniki yetu itaenda katika Umatoke Borabu kwenye itakuwa katika Rio Kindo boys and Omavera girls. Sindani yere safe na naye gotanga tonyora COVID igo una ukuna kunaini skogari n'abantu bande akerora arware owo takurwara yegwe. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.
Na gotigana nere sara nyarangi ontita na nembye muna soroboti urwa senchira yobo ikirano abamenyi kurwa sensemo ya jebilate yogo toka ase bunge ya burabu menye kaunti ya Nyamira niko bono babere bako eroko gani kwabo asobo cholyobo nebole bosio ekero baganiriyo mu bunge osoyo kuliye kero kyobo jumbe asenseme yo Davis Ogari omanyekanete buno obiza anyale ko bekerania magendero aisego choro mu bunge asobo cholyobo nebole bosio roboti urwa senchira yobo ikirano ngotengara muri mwezi warage aralia noyo koligie kero kyobo jumbe ase bunge ya burabu Davis Ogari omanyekanete buna obis gosangana amenyi bache bilate imeye bunge ya burabu ase county ya Nyamira ahobe murongane mono obora yobobe ase nsemeyo nturukunya gukwana mangana etire kyagara bono muno musiting konyorororo chebira tega gato como te to corre gento que te buna bono ndo kwati ma chebira ama chembono adete tu ande taraba functional kabisa abantu mbale chebirate nande babwate omoyo oli bategete change oborai obuja bona una chebirate ngima ndobwati chi public toilets okwirenanse kwebirengo byechisemia soko barogwe skuru ya serikali ya sensemeyo ngati yeme chandobe murunganeri na kuganie getambokero koirwa esa abana baitu bagosoma bono ntumate young people togokina ndobwa skuru jebirata ya primary public abana bakuruga abanda sigishiro gurumana leta banda nyakacho banda mugusigura ali mongoli abanda bakagesabe abana banda tokolini chikali maambi banda gesabe tima tinga na senge ntore somo baka ono umata banda bange etomenyetero gorora kini chikura Nyamira to gwa engana boigo ya iruo koboko anene ogwanchereria soko na nogechi basari ya retro mochando monene ase bunge ya burabu inga basari goikobeke ekadi yekura oro yo burabura kini goikobeke ekadi yekura nganga ikuakirete onye to akirete iga basari tokanya ne basari 2000 3000 chingaki Ogari oyokoligie kergo kyobo jumbe gotere kiama gya upia ni garire ira yogo chigo ikerania bokorri bwekerengo kigoro aisa gochora kogera ebunge ya burabu I'll make sure chibira twakore chi project twa chimbire chibohol munyakonyora machi nande ne mwate na chibasari nko igunde nkora ya guchira lakini this round moko ngobugambio I'll make sure to increase the amount of basari kwa bantu togo cha mwe 2000 3000 we can make it to answer kwa 10000 20000 nande to make sure abantu baito banyore tari abantu kurusko bacha babora bukurusko bacha banyore chibira tamo wende ko twari nyagitari iganto gwene taribo nande to make sure twanyore nyagitari ga nanda mariogo aichira sobonke nande we increase the amount of staff siasa nigegendrete kubwata nsebuno chinse mochinde ebunge ya burabu igon imeye county ya Nyamira tigara maiga ekerabara ibagendrete gwe yakereko ko ase chinse mochinyinge elikueligeri chikura anena sobo chorio bonene ole bosio ko reporter ya Ndizi TV koruche bilate yogo toka imeye bunge ya burabu county ya Nyamira eliterane nkoro kwa Vincent Onyancha nago tigano no roboti rumo chumulikire bono tomulekere amangana lengete na siasa wabwatani emie mone meronge tato kurwa ase osabere bako koboko kiama kia UDA kurwa se bunge ya Nyalibali chache imeye county ya Kisii bono ni goberu sidi ase kiamekyo nago chikwe bwaterania ase kiama kia ODM ni gobona bwatena ubate bire bago chikumusiro yokoliye kero kyobo jumbe kurwa se bunge ya Nyalibali chache kurwa se kiama kia ODM James Kenani sobo chorio bonebole bosi mulikito Sara Nyarangio ntita noroboti rwa senchira yuboikirano oyo kurwanerera ekerogo kyobo jumbe Nyalibali chache county ya Kisii omoske James Kenani kurwase kiama kia ODM nigo ale nomogoko monene magega yokonyoro gosira kurwasa babwatani be kiama kia UDA abo bagetiga ekiamekyo na kunganya gocha ODM wetania ababwatani emia ya mo na 53 buna akwenekia omoske Kenani oyo baligania asenka yaye imeye bunge ya Nyalibali chache ninde no magoko monene yitukuri ari aro na mbiyega ekero nanyorire abantu 180 banchire
gutubwatia kuri kiama kia ODM goche kiama kia ODM abange yobarwe kiama kia UDA kwanya no bali lakini bakiri wake sab warorenga isiko barenge tikabaira nenka takoliga samara kati y'ababwatani abo mbarwa kisababu cyabo igoro yokomosira kenani no kunganya kwabo korwase kiama kya UDA team leader y'abantu 153 abantu barero nigo tuanganya kurwase omorengo bw'ikiama kiri kya UDA gocha ase kiama kya ODM twabeka kinyonkonse cyokumubwate sio mosike shairi chanda gocha ase omosike James Kenani garase konya tore UDA etogo ikase togo ikonya tokorangeriwo no gotebunga bange raini amagana yogose kende ngeyo togotebu apart from ogoserwo nekero tokorigereri aba basipi bakobori chikura James Kenani nabwate record kurumaega biara akorire ngororekana bire tangible urase chama ya UDA tobwate si mweshimi wito Kenani ase ngenjo mweshimi wa Kenani amakora ayo kaniga koro kinga na barachi gotokora na magenderero no intu na basa tokonya olenge gokerigia ekiroge kyo kya Nyaribari chache George Morara nigo aenekia Rusia roro eliokomwa amagoro Kenani asoborai wa magenderero na monchorelio kubwatekana ne rekodi ya ye engia ekirogo kwa Nyaribari chache as member of parliament lakini ekalo yacho yokedeka yomoelio kaamwanga tila step down to support mheshimiwa James Kenani na mange tuarigire tinpene group yale cha kwamwanga James Kenani to support na kukobolia kwa Kenani gocha sekyombe kyobacholi nechimbebe IEBC igoro yomorobelio omanyuo amo nenchira yekerero gose digital aseboigo abo lyobocholi bomolembe nobwekene si nero virete twake chikora chire maisomarore chikora chira areto molembe ndomanye tenge binte bya digital ngora felize tutageteja kamorachi wika moligi plan B chiri chile cha manyo chitonalete chigo chalene chibwatie chi Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Biyemuno mulikito Sara Nyarangi Ontita soroboti rwa senchira yoboikira nubono gotikanera Sara Nyarangi Ontita gotikana se akaunti ya kisi ya wana boda boda kuroso muchobo songo bono ni gobarokane kwe murungania ogokea kubulendi anane katikati yo muchobo songa ya nega gocha maega yoyo mobo gosaga nubutuko bwokierero na gotigerwa chinkoma angenegeta seni kyabanya nyimbo egento bate birekere kyogo ichani mono na gotia bunege tambo kironke bwanete koirwani gochinga kiechibona bana boda boda ubasemiria bana boda boda bande koene kibunekera bawikirani obunchiriri bwabo kuba maisoko bwatekana nubo saga ni waroka no kolekana anechinga kiechiga chia siasa Ngorokoropat njeno machema ni ukope bora ibwe town ya itu ndoje ngabara intule tageteti kuitutule gongo ngokwana iga tubuna bana boda boda ase sector ya boda boda busibore kitobwate totikutokorega asikiagara egasi gokorwe town ya itu gaiga 24 hours to gokorega asto tebiri lakini bono igese to korigeria so yo minta abeta attack digari igako ba attack yange na police some 50 meters from police station alia sata akiri no bengi ya ito ya central bank ebekire kisi Steven Chirororo nkigeta kogera investigation yekoru emayingambara bya babwate to monto ito mwana boda boda akagenda akachibo ito agalia monto yare utakurugusibo gimabwae ngokurera bana boda boda baitoiga esa utoro nyenge serikali teri gotobwatisia kamoranje tema gosieka mapema chikura chikoera toira ne biashara byaito ngatuarenge Asamalia tangoro Thomas Mosota mocha stage ya nen capital gento na uziko bateyo na boda boda ba minto ba Kisii county ngima chinga kichibono twekira matuka tutedia nge 28 kwenda chikura anja musieke ga saa 12 na ndo mondo ko bogoli manya mondo kikwa bogoli yakonyore customer kuru mwako yo gajate ngonya ko bogoli customer eta ninyo no gembo kwanyore customer ya kirigori sikwa yero kepa kumbe no bogima bwa goko
Denda mumanye se moko bochi customer nande sieke gasi mapema no muntu okobogori nabo okorigeri nayo muntu mokwana nere ko muntu ote gusino gembo kumoira siringi 500 agotebirio kagenda kurarigereri to base kwayera chibesa obeko bogima bwa sabe asenga kibne bantu lenga giechikura tema mora bantu moko bogori ne chinsa sieke gasi 12 no muntu okobogori chibuti chiaro tanare titigana na gutsigana no roboti rubono uyu kurigia kirego kyobo jumbe kurwase bunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira manyakandite buna David Arasa asiri tukolera ni gwana nyaraga ko boria bamenye kurwase bunge ya West Mogrango koene kibuna nkonya bari kumubwati asobo choli buri bosi asate banacho karama unchireria mange anasense mo yobolemi nabo gokinia ebunge ya West Mogrango ka ukwana kurwase nsemo ya Kenya bao ni gobana nyaraka gotebuna iganga yaye no guchuikirania amagendro muri kizo kurase county ya Nyamira Jobu Maangi no robojirwa senchira yobikirano siasa neyo ngakienke yekoera itariki kiana bana tokora ngukora tora magana siasa na inde toira no bugima bwaitu buna amatuka konya gosuka angeno bochori obonene nigo siasa chigendrete kobetanse kago kwana ensemo ya Kenya bao wodi abo Samaro constituency ya West Mogrango county ya Nyamira oyokoligia ekerogo kyobo bunge wa West Mogrango gwetera ekiama gya usawa kwa wote David Arasa na sababu gusigo cha amo linde banyore egetali ase serikali ego cha bosyo bobocholi obonene kobori abantu betu bagusinga o katoli cyamo tuligina intunga ki abande kwa kwenda kubagana inyama intunga itule intungi tokoewa bunomba gusiga kyagereza kurigereria ebyame binge bire ko kinse mbali mbali obachama bakagenda Kenya kwanza bakasabegetali bagacha soyo minto Raila bakasabegetali tinarura mugusiyo ito asago ficha ngana intunto iresheye narwa eirago chigosira obolemi nakoleta amagenderero ande ekero araegweri bagali obobunge naende nere byatorengererie isiko ya traditional ways itokorangenga nechipara choka chire no koreta system na bintu binde tobone tokoreta chi factory chi industry yanga igasa abantu baito bale factory bune ya mabere kiagera abantu babwate chiombe na wabanyora ase bakonia amabere tego toka ngomonta abwate ngombe tobwate ase kwira amabere aya torosi none chindagere chingoko erinda abantu baito banyore ndagere ngoko anga kiagera urigeri West Mogrango ne constituency ntenengu ebwata matoke ebwate mesie ebwate amanyabwari nasaba bakenya gokora siasa cyomorembe no bwanchani bosyo bobochori obonene Kenya neyemo usine yemo constituency eto neyemo tutawanja turiribaga kiro montao ni kisera chiaye buna tagete erinda baraiboka bachore aturibaga kiro montao ni kisera chiaye andonsi asagweta tebango otete kwero agachire territory yao erende utiga abantu betu baguchandika bantu mbara bataka bantu mbaro babwate mechando abo batagwikire kurwase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Joba Maangi Bijamuno mulikito Jobu Maangi kurwase county ya Nyamira soroboti rwase nchira yoboikirano moncho muligiri nyirabona ni kogenda tokotengera Ndizi TV bwansubo mugusi igoto kogenda umutumoko moketo kirino moncho muligiri sentunde ya kabere ninko manyamangana rengete na siasa Azimio 1 Kenya mbaga no chikambeni chiabo Kenya kwanza boy gona bokombekia NCIC mbato aromo yegoyo obo ayuas egekekerebosyo kirona ninko manyeto nyora mache tosukagenda gotengera Ndizi TV obwanso bomugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi ila Mwichumu ligiri nende bono tuwelenda sentunde ya kabira semesa ya mangana maya chinse isato chia bono Ubutuku tuchakene nsemelia ya siyaso mbuazimio wani Kenya ni wabagendera chikambeni chia bolituku ya lero ase county ya Narok bakura wa numurewe kia makeo di emrera Moro Odinga ni kubate ya buna wabegete mirubili sene yogo chuko ikirania magendera wa isago chorona kwa waliba kakojera ense ya Kenya anena sobo chodio bonene bolibosio mulikito Evarinho sero na roboti urwa senchira yogo ikirano county ne ya Narok ase siasa chiobo mobwe azimio la umoja One Kenya chiabwa tainse chikora wano yoko irurukia bendera yekerogo kyoborai wense wetrase obo mobwe Raila Odinga nigaria ira yogo chegwikirania magendero au ayora tobuya asomo menyi we county ya Narok. Tumesema tunataka kuleta kichinjio hapa Narok. Sawa? Pale ambapo hizo ng'ombe zitachinjwa na mtapata pesa mingi sana kwa hiyo ng'ombe yenu, alafu nyama itapelekwa Nairobi na pelekwa mpaka Ulaya. Sawa? Ili mabaki kama ngozi ile ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo, tunajenga mtambo hapa ya kutengeneza leather. Omuraiwe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka uyo mwakireko ko Raila nigagania bananchi ko bachora baraiba marora maya abo barareta maunchorero ya magendro imeyense ya Kenya. Sasa ni lazima tufikirie sana kama wananchi wa Kenya na tutofautishe baina ya viongozi walagai na viongozi ukiongozwa na Raila Odinga ambao wanapenda nchi yao, wanazingatia umoja wa wananchi wote. Chinga kiechio boigo Kalonzo nigaine keria bamenyi benseme yobuna obumobwa azimio la umoja One Kenya mbuche kubwatania aba Kenya bonsi. Hakikisha kwamba Wamasai na Wakenya wote wanaishi kama jamii moja ya azimio la umoja. Abarai bande abo barabwatani ba azimio korwase county ya Narok nigo bateba muna nigo barachi kumubwate Raila asibamuganie ko bainyora chinga kibaraswe asoborai. Baba tunafurahi, kile ambacho sisi tungetaka kusema ni kwamba hawa watu wote ni thibitisho la mapenzi kwako na kuhakikisha kwamba kura yote ni yako. Mimi naomba Wamasai wote tuhakikishe kwamba hakuna kura hata moja ambaye itaenda kando ya Raila Amolo Odinga. Naomba pia wachague azimio kutoka juu mpaka chini. Hawa watu wanataka baba, wewe ndio tegemeo lao. Wewe ndio tegemeo ya jamii ya Masai. Wanajua wewe ni mtu wa haki na wewe utasaidia kwa yale mambo ambayo imefanyika. Abarai abo nigo bagendereria siasa chiabo asense meyo ya Narok West meye county ya Narok ekero bagenderete kuboria kubwatsiwa asobo chorio bonene bwo mwakoyo. Goripotere taseni kia Ndizi TV eriotariane Evelyn Osero. Ndiye muno mulikito Evarinho Sera sorobochi rwa senchira yoboye kiranu go tikara boiga samangana lingitena siasa kurwansemo ya azimio wekensemeri ya Kenya kwanza aho bono bagendera chikambeni chia basorongoro Western Kenya bakona kurwase county ya Bungoma bakora wono mokonyo mrewenze Dr. William Samoei Ruto nigaro kana komochia omrewe kyama kya ODM rera Moro Odinga anene asoko endra go tikara go itabirana obotuki osekyombekilige okorobotuki igoro yobo chorio bonene bolebosio yego chinga kiecha nyaraga kubuli Raila anyale kuligereria nchira yoko ni sera asobo chori bolebosio mulikito ndie kigisairo na mange ekero amatuka 25 oka atigaire iri tuchigosoa asobo chorio bonene ime ya Kenya abana siasa ao nigo bagenderete gutarira chinsemo ao ime yense ko basaba bananchi chikura aba mobwa Kenya kwanza lero nigo bwe tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign.
ati wamebaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Wacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Boigeo omuskeruto niga baenekiria bamenyi abubuna nache ko bakeria magolie bintu byengencho ekerara chore gochekora ense ya Kenya. Agenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha Kenya hii. Watu wengi wanahangaika. Watu wengi hawawezi kununua chakula. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, mambo mingi imepanda. Ni kweli ama si kweli? Abara ikorwa nseme yo bakoragwa no mubungo Kimilili Didmas Barasa niko bona ba mochirie serikali ya handshake asikeria bagoteba basinyure gokeya magorie chindagera mona moyo. Kwangu Kimilili gorofa nimejenga sijajenga. Wenu amejenga ama hajajenga? Hajajenga. Barabara iko sawa ama ni mbaya? It is in this regime ya handshake ambaye sisi kama Waluya hatujawahi kula ugali na korokoro ya shilingi 250. It is this handshake ambaye mbolea imepanda, hatuwezi panda mahindi tukapata chakula. Ndiye Kigisairo, Ndizi TV. Mbia muno muri kitondi kigizaira sorobochirwa senjira yobo kirano ekyombe kia NCS National Cohesion and Integration Commissioner asari tukolera bonigo bakoletara yabo ikase county ya Kisumu azokonyara korwa eganga yabo yokuburya bantu bagendere gutwara ubwanchane nabo ikogotareta chibura buru asomoro buri omanyakanta buna penda jirani oyibaganta gosemya bantu kane kuna ngwancha na bale anene kero turigeretia sobo choryo bonene bole businigo chinga kichwanyara kuburya bantu bonskoro chi county ya 45 na ibere wanchana goetera somoro biriyo bo bwatekerenga buna penda jirani oyibona ogosege to bwanchani anane ekero turigetia sobo choryo bonene bole bosu mutinyo 5 na 3 mwakoyoiga bochiri bubere na 42 nebere. When we as NCIC decide to form an MOU with a standard group, we decided that alongside the launch of the roadmap to elections without violence in August, we need to go down to the grassroots and talk to wananchi openly and engage with them very much like politicians engage with them on the grassroots. But the guys who are preaching peace totally, ourselves and the standard group in this particular case, have not had a chance. People will just talk from the radio. Na ekero ayubona gendrete kiama kelegia pass county ya Kilifi niko kigendete we yakire ko kasobo choryo bonene bole bosio niko chinga kichibono Kenya ko bolia watani bonsi kurwase kiame kikone kibuna nkunyara bale ko basira bali bakorigie biro aho korwa asenseme nyirabono mu governor we county yo Amason Kinge ngati ya bali bakokoboke kiame kiasokolende bono bantu bonsi banyarire bakoboli gwagosira bali bakorigie biro Tumemtaraza, tukambariki, tukamwombea dua ya kikaya. Kwa hivyo unaona mambo yote tushamaliza yake. Tumshauri sisi, tumemshauri kwamba vile tunavyotaka hapa ni umoja wa wapwani. Maana tunaona imezorota. Ni kwa nini? Na tumeona kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kutusaidia hii pwani yetu isipokuwa ni George Kiti. Kwa hivyo umenishauri kwamba ni lazima nisimame kidete kuhakikisha kwamba watu wa pwani kwanza wanapata haki zao, pili hasa haki za mashamba. Wazee wa Kaya wamekuwa sana katika mstari wa mbele kwa kupigania mashamba. Na uyo kuligie krokyobo governor se county ya Kakamega gwetire kiama kia UDP Zaira Sichirongo niko bona nyaro yakoboli amenyukuru asenseme yuko ne kimnanko bwatsi barera morodinga asobo choryo bonene bole boseka ukona boigoni ganyarega kubasaba amenyibe county ya Kakamega kumubwatsi asobo choryo bonene bole bosi asobo ganyarego bolyo mulembe ne kibura burugota ene kigwa ase chinseme ya sabiro mulembe onyare ko ene kigwa ase mejo shinga kichibone gabori amenyukuru asenseme yo gochora baraiba bwatamaro ane barachwikirania magendro asogosira na gusukimutwe account ya Kakamega na boigo ensengima. Iko njama ya kukandamiza viongozi wa eneo hili. Yaani kiongozi akionekana anaweza fika mahali atafute utawala wa nchi hii, lazima spana zingine ziwekwe. Hatutaki kiongozi yoyote kutoka kwa jamii yetu kujipendekeza
kwa jirani kwa kututusi, kujipendekeza kwa jirani, kuambia jirani wewe ukisema kwa Waluya imefanyika kama sisi hatukuzaliwa. Ati Raila akisema kwa na gotigana na yue kiumbekele kyobochori kibono getene tamangana bochori ne chimbebe IBC aseri tukuliyani ko bono gyatu arege ikarona barwandire aona bwatani ao ane bali bakolige birogo byobura ya samaga cha KCC imeyo mucho Nairobi eliko nyara ko raso bwagalena kibero beretia se obochori obone bole bosio na boni gabare ao baikira na sense meyo na kuruko gani kwabo anene nchiro bochori bogo chiwo kolekana aso bochori bonene bole bosio no nabo ekyombekele kyobochori ne chimbe IBC nse yo munyakero wa flache bukati ni go batigara tokoti ya buna ni go bawo chikotumeka chinjera chekerero aso kuirukia machibu yobochori asekolende che bukati abakagote ya buna chinse mo chyo mo chandora toka sabata tume chinjera chekerero go se electronic ni go bara tumeke echire register chinkoro aso kubwatoka machibu ayo nyiraboneki ama osomo boli wa Kenya kwanza barabu go baisanegete no kuirukia kwa machibu go tira senchera yekerero asekolendo mo boli bwa obo boli bwa azimio wane Kenya barobaganiti enchera yegekoro igibono yare gotumeka chire cheste nyare gotumigwa aso kuirukia amachibu yobochori anene ase ekerogo kyobure wense no naboni gabwata ni bonsi bagendrete kuligirina kyekyumbikira chikekera niyo kugani kwabo woko bwatoka na kurwa machibu anene ase ekerogo kelia kyobure wense elective positions. So out of 16,098 only 1,882 will have the positions, will win the positions. And so that is where we are. As a commission, I think the Honorable Chief Justice, through Justice, the late Justice Njogidung, has confirmed that the judiciary will fast track the cases, nomination disputes. Please do so. For we are running behind schedule in printing of ballot papers, and actually by this week we should have finished all the printing. We shall only be remaining with Mujumulikire nyerobono niko gendete gotengera Ndizi TV asikole nde bono tokwenda somo tumukonde yewa tokwira na iko tokwenda sensemeli yechi gosori tumanyuna lya gendete okolekana sina lya bereka okolekana asebiro byechi gosori korase ikendi go ikabona bwo gona lya go chiko okolekana ekero morocho bono kurwa sensemende omwana bobangi nere Victor Mbaka. Leon. Karibu sana Mbaka. Biande. Chiko soli chia kolekanise. Ncha kolekanete weekend. Ero Monday. Ero Monday. Naona wata litkone litambe bonondo chenga. Friday ikiro mwancho muligelia tuye ke manyelia to ko irano ngo manyale okoleka sense mechi ko soli.